I̱ bi ni yɔn Nuäär mac, thilɛ Nuäär bi ni yɔn mac. Bɛ lar i̱ gɔaa liŋ i̱ gɔaa. Wut jäŋä mɛ juɔc ɛ guɔ̱ɔ̱m yɔn. Bia liŋ ni ɣöö ci ni wä rɛc. Mi kɛn ɛ juɔc ɛ kä bi ni ɛ juɔc Uganda. Jɛn ɛ go̱o̱n ɛ guɔ̱ɔ̱m ɛ thilɛ mi rɔ diɛn ɛ go̱o̱n ɛ. But ci ni ɛ bi la diɛl ɛ jɛn ni kuak tin kɛ jɛ. Mi ji̱n askɛr a wä lɔc police duun la ben gua̱r ni kɛn. Tɛn guic na tɛn ni diaal tekɛn kɛ bun. Kɛ ti thur ɛl bun. Ni diaal kɛn kɛ bun ni dämɛ. Ɛŋa ci ko̱r kul ma tɛr kɛ but mi cɛ kɛn mɛnɛ. Kɛnɛ pɛnɛl kak ni tin. Before thilɛ training. Kä ca training ca tuɔk tämɛ. Kä nyɔk ŋotdɛ bakɛ nyɔk käp. Kä mec di jiäk nɛy kɛ dhaar ci kɛn cɛɛt kɛ mec di la na ya ya kɛ kɛ both guɔmɛn. Police thilɛ mi leny nɛ ji̱ ram rɛc media. Thilɛ mi ci ni lɛl bä dhaar guɔ. Mi lut rɔɔdɛ di thok du gɛk mi ji̱ Nuäär ma thil. Di thok di gɛk mɛth. Mi nɛy pal la da mɛth. Ɛ li̱p mi ba i̱ bi yɔn ma i̱ kɛm. Ɛ li̱p ji̱ wa yɔn mac guɔ̱ɔ̱r mi ca i̱ juc thi̱n guɔ̱ɔ̱mi. Bä raan mi juc i̱ go̱o̱n i̱ bi nɛy juc police. Ɛ jɛ riɛt ɛ bä la̱r nɔmɔ kɛ nyɔm. Nɛy ti ɛ small force mi ca nööŋ ɛ gua̱a̱. Lɛ nɛy lat kumɛ ɛ gua̱a̱ mɛn ciɛ jɛ gɛɛt ɛ mɛ te nɛy thi̱n. Ci nɛy ben gua̱a̱ network ɛ. Bi nɛy jɔw mɛ bi nɛy bi thop thi̱n. Nɛy ti kɛ cur thanä. Ti jɔɔc ɣöö nɛnɛ bi kɛn kuak gɛɛt kɛn diaal ku kɛn kɛ receive guɔmɛn. Kɔn ci nɛy lɛn baŋa. Lɛ nɛy ti mi bi succeed. Mi ciɛ nɛn mi ŋi̱cɛ bä dhadu. I please bi take care. Kɛ ruac bi latdu. Ti diaal kɛn kɛ record. Ba i̱ record please. Kä nyɔk cäŋ nɛn alfi marat thilɛ mi di luäŋ lil. Di lɔc dɔŋ ɛn wun wär mi thilɛ mi di leny di leny jɛ kiɛ mi di wun dial di leny. Bi guiy kɛ kɛn kɛ bɛl tin thilɛ jɛ lap ya ji̱diɛn. Thilɛ jɛ lap di jek ji̱diɛn wän kɛ gɛɛt ni guɔm ni. Tɛn ikɛ kuɛn mec kɛ tak ni gekä da. Ram mi go̱o̱r ɣöö dee ben kä nɛy bä this time kɛ kɔr wet bä kɛ jɛ. But go̱o̱r nɛy bä kɛ rɔ kɔr rial kä. Kä ci nɛy bi la̱r kui̱c wä nɛy thi̱n. Wuni thokdun. Mi tëëk ram mi kɛl. Bɛ riet da̱r rɔ bɛ kɛ la̱r ji̱diɛn kɛ nɛy thi̱n. Ku tëë ram dee riet kɛ lar wala riet da̱r rɔ. Yani lar i̱ gɔy luaydɛ bä gɔy cakɛ bä nɔ. Please, ram ni ciɛ lar so kɔn i̱ dɔŋ ca naŋ kä somewhere dɔŋ ca pak. Ci thok bi kum bi ŋa̱c kɛn kɔn tëkni. Mun i̱ mi tëkni ɛmɛni tɛ̈. Thilɛ gua̱r din bi ca ni naŋ kɛ. Ka kɛn kɔn ka nuɔr kɛ rɔɔk thilɛ ni rat din. Nuŋ ci ni nuŋ ji̱ da cakɛ jɛ lap thilɛ ji̱ da. Kɔn ka nuɔr. Kɛ gɛ bɛl diaal i̱ ci ni kɛ lo̱k. Ja̱ŋ ɛ tiɛt nuɔr jɛl ni kɛl kɛ jɛ. Ji̱ ram mi wurɛ. Kɔn dhol Nathɛr tɛ ruac kɛ ji̱ ti, kɔn dhol Nathɛr. Lat kum thok du gɔaa. Mi ci duɔth kä kɛm. Please. Cam pi duŋ du mäth. Ko ci dual. Jɛn dɔŋ du dɔɔr mɛ wä ci wi̱r lo̱w thar pam. Ɣän gat kɛn ji̱n ɛ go̱r kɛ ɣöö bi ni kum mɛmɛ. Go̱r piny ni ɣöö ba mi ci dual. Nyuuri. Cu rɛc kɛ piny ca gat ca kɔk wa ti mi nak yɛn ɛ wa kɔn ca ni kɔk ca ni luɛŋ. So ca dɔŋ ca ruk kɔ ca kɛrɛt. Ruk kɔ ŋa dee ku rɛt ni. Tan ci ben ni. Te ram mi ci ruk kɔ rɛt, my friend. Te ruk ŋuran mi ca kam raar. Te ram mi ca kɔk go̱l. Kɛ kɛ di ca ni di jɛ ni jɛ bun kɔ. Tɔc ni kɛ fatan kɔ kɔn ca thurɔŋ. Wurɛ, my friend, kɔr path na rɔ tɛ bini. Bi ram kɛl bi lim yuk kɔm. Thilɛ ɣöö ti kä Gambel, thilɛ ɣöö ti kä Adith, thilɛ ɣöö ti kä Mɛrkɛm. Ti kä Mɛrkɛm bä. Ŋuɔr bi luny ni tɛtɛdɛ. SPMA käm nɛy raar kɛ buɔ̱m walɛ. Kɛrɛ wä rɔɔkiɛn la ja̱a̱ŋ mi ci nɛy bi juɔ̱ɔ̱r raar. Kä bɛ action diɛn bi kɔn cak, bi kɔn car. Nɛy go̱r ɣöö bakɔ buaran. Nɛy woc kɔn dee wi̱i̱ kɔn dee ca käp. Kööbäri ca käp, my friend, ji̱ ram ruac ɣän. Kööbäri ji̱ ŋa̱c ca käp. Kun lɛl ku thɔr pam. Math i̱ cay kä jɛ ka̱cni kä New Land kä Gambɛl guamɛ ruac kä tho dipo guamɛ. Ji̱n ti mi di̱i̱t di̱i̱t mi ci leny na ko ti kɛ 10,000 kä bɛŋ, ji̱n nɔŋ ti mi di̱i̱t mi ci leny ni. Kɔn te ni kɛ yop bɔ. Jal a jath thi̱n te ni kɛ yop. Mi ci ram mi go̱o̱r bi ben mɛn rɔ ni wä, my friend. Mɛn kum ram mi go̱o̱r. Ci lɔcä tɛth. Ɛn gat wi̱c mi cɔal i̱ Wulaŋ, ɛn dhol jiɛn laŋ. But please man, take care. Lun rɔɔdu. Ni bakɛ ji̱ wä jek wi̱c. Thank you. Wa, ɛn ci live video da thuɔk. Kɛ kɔn gua̱a̱r wut mi cɔal i̱ General Stephen Buay Rol Nyang. Please take care. We have a strong strategy to do that. Ci ni lɛni mi bi ni pel thin, bi ni bi succeed. But please ji̱ ram a nyuun na ɣɔn mɛ jiök na kä ji̱ na ka̱a̱cni jak na ja bi na rɔ̱diɛn näk baŋ guɔ̱m ni tëë gaat ca kɔk. Tëë kɛ ŋu? Tëë kɛ nɛy ti ca naŋ ro̱l mi rɔ̱diɛn. Tëë kɛ nɛy tëë ram da lɛl a wuɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti pay jiɛn gua̱a̱ ca kɛ naŋ ya naŋ kööbɛ cikɛ kööbɛ yuɔn mac. Please cu Nuääri cukɛ dhulumä. Mi cikɛ rɔ̱diɛn jɛ kuɛl mi dee kɛn duɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ jɛ guamɛ cu na dhulum gaat jɛ nuɔk kɛ kiɛn cukɛ dhulum. Go̱n ɛ ɣöö ɛn everyone a liŋ kä Nuäär a lo̱k ni jɛ kä ɣöö nɛnɛ ci free this time. Jɛ go̱n ɛ mɔn bä. Ɛn ɛ thank you.